Já, ég var fatt að við getum samt bara spila eitt nýju. Já, ok. Þannig að... Já, það bara, já. Ég ætla að færa okkur yfir. Ekki um sjötu. Ég ætla að færa okkur yfir á sviði. Nei, það er bara 3 gráð. Ég er að sjá það nú. Já. Arna, það mig ekki, við verðum það ekki að það. Erum við hérna? Já, takk fyrir það. Já, 9. Já. Góðan dag. Þú hefur festað þetta eitthvað? Ég var ekki lítið skræðan eitthvað. Það væri þegar Kristjáns sem verður eitthvað. Þetta er miklu betur spjall. Það er líka, ég er búinn að heita þeim, sko. Þú ætla bara að elta bíluna mína. Já, það er bara svo leiðis.
Það var þetta böggur, sko. Allar í double eight. Allar double eight, já. Ja, red hier, jetzt.
Taka mynd á þér? Mér? Já. Taka mynd á þér? Þessi byggjalaði vorum að á bíling, bílir reyna, þetta 7, hvata leið. Svendir! Hverju riðið fara upp. Ekki tala meira. Stígum við því hversu langt það farið. Tvær, taka það. Það var vatn, leift á kemmisverði, þetta er fólk með allar drikk sem er vatn. Síma og sæði þetta slöpunum. Og ásýðir þurfum að þetta ennum. Það var aftur. Aðeins var fleiri? Já. Ok. Þú sagði mér það ekki. Bæði á 6. Æfingafílum. Það var reynsmyndið. Það var með hendur út af bæri. Það er kastað upp á hver byrjar fiskana. Ég er mjög góð með þetta. Ég er í lúksusgæði. Sami sá sem að byrjar fyrsta legg í hverjum leik, hann þarf að byrja alla legg í þeim leik. Þeir skipta á milli leikja, en ekki á milli legg. Ekki tala í myndar. Þegar að spila hérna? Einhverjum tímpúnti, já. Sko, ekki taka bílunar undan í skrifari og ekki taka undan, þið með ekki segja tölur lengur. Það var ekki að segja? Nei, þetta er gett kameralega núna, það er ekki sagt, það er 69. Þú verður að leiða mér bara að skrifa þetta, svona að vera að hljóða maður. Ég er að reyna að gera þetta kameralega, þannig að... Við bara býðum að taka fingur að þú segir. Já, allt er læg. Ég er svolítið harðar enn sumir, þannig að þetta er bara þarna. Ég er þetta almennilega. Ef ég klikka eitthvað, þá getið þið aðeins pípað á mig. Já, við látum við þetta kemma sig ekki, En ég er mjög góður, ég er búinn að æfa þetta mjög lengi, en það er vonandi að segja alveg 100% gert. En ég er mjög æfður. Tölunum. Ég er styrka. Ég er svo húgt að... Já, Sigur Há og Akki, Ágúst Sverrir, Guðmundur og Andri Þorsteinn. Lið C, Ástæði 14, Ási Stefán, Gunnar Sigur Eikvar, Andri Þorsteinn. Lið D, Lið 17, Patrik Baldvin, Rúnar Guðjón og Lúkas og Gunnar Eik. Eftir Kristján, Alfreður Kristján, Runólfur og Viktor, Alexander og Alex Máni. Gerið, Hafði Viktor, Sýtjar Skuldi, Svíðar og Svíður. Og það er Káas með Skrún, Erla Friðrik, Hólmar Vatni, Bjarki og Hafnir. Þetta er tveitilega, liðið A-spennið 15-16, Brynja Harpa, Sólveig Sjónveig, Gísla Birna og Sandra og Arna. Liðið B, A-spennið 5-6, Svann Áttís, Egil og Sísi, Óskar Stefna og Hedda, Sara og Erna.
Reynum við að byrja frá 4:10. Það eru klárir. Það segir bara gangi nú vel. Game on. Það er eitt lífur. Ég ekki hræddur þessu. Liðir í fjármannarleikinn hérna, Arnar Tón. Við fáum byrja einu leik í einu, svo fáum við skrifa fyrir ykkur vera fyrir liðin úr fjármann. Það gangi allt stöð. Þú búið að setja liðin hérna? Já. Það hættir ykkur. Það er blæðið. Það er búið að setja það hérna. Við erum hér. Já. Hvernig leikir eru við? Það er 1 á móti 2. Já, Það er Matti og Pétur og Stefán og Baldur. ég skrifið þetta, ég skrifa bara hér. Já, það þarf að... Já, ok. Ég kann ekki að breyta, þannig að... Við erum að spila, þetta er ekki ókvæmt. Þá er það, ég kann ekki að breyta þessu, þannig að... Já, þeir gera það. Ég ætla ekki að gera það, þá ruggla ég öllu. Bara segja það, þannig að ég ætla ekki að vera sögudómurinn. Ég er bara að skrifa inn. Nei, nákvæmlega, við erum að geta... Það er ég glemd að segja einhverjum, ég er rítarinn og pröfuna sem ég gefi er þið verða að hafa pílunar á spjörar og ég skrifa bara og nei, það eru betur að ég er búinn að skrifa, ég hef ekki sagt fyrir hann þannig að og Er ekki sammeilegt Nei, það er ekki búið. Svo er ég bara hér. Ég veit ekki hvort að þeir heyrðu þetta, en ég held að þið sjá það bara eftir. Ég er ekki alltaf að segja það. Já, og svo bara bíða þess og já, það vera, ég er mjög búinn að æfa mjög mikið, þannig að það ætti ekki mikið klika. Þú ert með þetta. En ég ætti svo spurti svo fín, þannig að ég mun ekki treppa með neitt svona eða neitt þannig. Við horfum bara á trefnda fyrstu. Ég er ekki þannig, ég er búinn að æfa það. En þetta verður fama að gert hérna sem næstu í 90% og 98%. Þú ert að trefna nú. Já. Þetta truflaði, þú gerir bara, herri, þetta var þurftakina. Herri, ég har bara komið með þig.
Hægst bara. Game on, ballstum byrjar. Held ég. Pétur Jókonsson. Spila Reykjavíkur. Og Vinstrataka, Reykjavíkur, Vinstrataka, og spila 26. Það er koma framan.
Ja, 3 på det. Ja. Okej, 88. Okej, Matti. Ég reiknum með því. Það er einhvers, það er bótið. Já, þetta er leikur. Greit. Ok.
Það er ekki flott. Ekki? Svo vildi þið. Já, þú erum alltaf hérna. Þetta er ekki selfie. Það er sérfræðingurinn. Við segjum að það er 4-3, Palli. Þið fóruð í einum. Þið fóruð í einum. Hugsa það. Þá bara fæting næst. Fæting næst. Fór á að vera stúr. Það er ekki. Það er bara málið. Nei, skrif. Svona vil ég heyra. Það er bara að koma á sig að byrja í bílum. Hvernig er það? Það er að fara til að besti heimur á þér? Já. Ertu með kort þarna í búrinu alltaf? Já, það er bara tíma á, já, eins og kort. Það var búrinu.
Það er Pro eða Home. Þetta er Pro. Það er með alveg tölvu og stærri svona flottara sko. Home systemið þá er svona fröðplastring með ljósi innan í og myndavélar fastar á fröðplastringum sem þú festir á. En hvernig skiptir maður það þessu spjaldi? Var maður að taka frá fröðplast alltaf niður eða getur þú smellur þau? Já, þú bara þú tekur það bara af sko. Þetta er bara easy, létt bara eitthvað. En ég tók... Ertu með svona hérna? Já, en ég nota 180 ljósið sem er bara svona og ég keypti svona bracket, ekki alveg svona, en svona bracket fyrir myndavélina. Þannig að ég er bara með bracket sem kemur hérna út, myndavélin, 3 þannig, böndara og svo er bara 180 ljósið sem að það er betra að vera með hringljós, vinnmáljósið sem er mjög gott og það er til bracket fyrir það. Já, sko, svona hring sem er með ljós í. Því að þessi fröðplastringur er mjög ljót. Já, sko, hring með ljósi, en það er náttúrulega enga myndavélar. Kaupið ég þá? Kaupið bara festingar til. Ég þarf að láta þig hjálpa með þetta. Ég vonandi sé að fara að flytja inn núna fyrir jól. Það er bara skóli? Já, það er svona alveg Þetta fær maður fyrir ofta á spjaldi þá bara hjá mig. Vilja líka nægt að það Já, svo er mikið að geta það líka sko. Það er ágjör ágjör af því að geta veit þessi eitthvað. Svo líka erstu þú myndir svo bara þá myndir bara læra. Hvað er lengi verið að fá svona 2-3 vikur? Það er svona svolítið. Ef þú tekur það utan, þú getur farið í ping-pong og keypt sko. Hvað kostar þetta heima ping-pong? Þessi helmingi út var með að falla. Ekki alveg helmingið, það er alltaf út í þetta. Það er stórt sko. Þannig að flutningskostnaður var einhver. Ég held að það sé.
alltaf á kapp bara. Ég vil ekki íta hann og svo ekki reynd tröflast. Ég er ekki náður fyrir það. Ég vil ekki vera skammað fyrir það. Ég vil ekki vera skammað fyrir það að íta eitthvað á villast. Halli þessi greið svona frekk. Þeir þeir góður að taka bæði skjöldunir nú. Nei, nú er ég að færa annan leik yfir sko. Tókstæði skjöldunir hundar og Alltaf til stað. Greikja það sé í mjög það er að taka saman Það er að æfa mig
Já, þá býðir þér út af hennu. Takk þá. Ég er annað, þið ekki búin með eitthvað sessjónu mitt. Hvað segir þið? Við höfum að bóka að gera svona rútína session á hann og við. Daldur að fara í byggjum. Ég veist ekki, ég reyna að hlusta og að læra sko. En það er sniðugt að gera það. Við erum fína rútinu. Ég er ekki búin hana. Nei. Fáðu hana, skemmt það ekki. Ég er með 10 rauði búnum. Háaskóð sem skora 5.000. Eitt. Bara tónum meira skildir. Sem tek ég 50 inn í 60 eitt inn í 65. Já, ég er alltaf að læra á það. Þetta er 60 fyrir útskott. Já. Það er 60 fyrir útskott. Já, líka kortum með bóksið, það er svona ég að... Já, ég tek eitthvað. Það er að taka meira að hérna björn. Það er svona skúpið. Ekki mála. Þetta er 60 fyrir útskott. Skipa ég eitthvað fyrir? Ég skipa eitthvað fyrir það. Viljið þið treysta tölvuna eða viljið þið púla? Kvæntós. Það er kvæntós. Já, það er kvæntós. Alltaf kvæntós, ok. Við tekum hets. Eru þið fyrrnefndir? Eru þið fyrrnefndir? Ég veit það ekki. Það telst fyrir. Það byrjar í sekkbílum. Síðan ykkur fyrir maður. Það var að láta mig vita hvernig það byrja. Ég vil byrja. Doktor. Dít og Röð. Já, þú byrjar alltaf það ekki. Og ég byrja sér. Það var allt út í röðina. Ok. Hvað látum við þetta? Ég er svona nýlega í þessu.
Kaupfjórelver. $100.
bílugur.
Östuði. Höður. Halli og það.
Máli. Ég held að fengir skot á bullinn að það er löginn. Já. Hlusta á hug. Svima. Þetta var svaka leikur. Ég var doppeltrómúli. Já, doppeltrómúli. Innanlega. Þetta var að hljóma. Já, þetta
Þá segir Sigga bara sleppa. Það er þeirra að leika á undan.
síðast leikur. Líka sett stól eða þú vilt. Ég set líka spjaldtöluna eða alltaf bara hýtt. Það er um dutta, áður en að hana. Það er vilja að horfa út á hana, það veit það. Gerum aftur á morgun eða vantar. Já. Það eru skemmtilega leikir. Þá spilum við liðan. Það er bara eitt leggur í einu. Já. Alltaf nýr og nýr leikmann. Eitt legg. Okay. Ég sá að það varst með líka nýtt þarna. Fyrirkomlega jólabingóspíla. Þessi? Þú varst með eitthvað jól- og bingópíla eða eitthvað? Bingo? Já, þeir eru með hérna. Já. Búlsæk. Við erum búið til bingospjald sem lítur út eins og fílspjald. Já. Og þú ert með sko tölur og svo ert að hitta það fyrir bingo. En ég held að þetta var svona samt toppurinn að finna þessa hugmyndina með liðakeppnina FM og það tókir í hérna. Ég var nú að sá það ekki. Þannig að veist, dreigið þannig að ég var að liðakeppni 2-2. Það var svolítið sniðugt. Það var sniðugt rosalega sniðugt. Þannig að þetta er það ekki. Nei. Það er svo sniðugt. Já. Ég sko ekki verið kannski öll í blöð að sleppi eða eitthvað svona. Nei. Þið er alltaf verið fyrst. Aha. Þessi fyrir við.
okkur. Garðar byrja á þeim, já. Kemur. Já, sama.就是
Nei. Okay.
Nei, það er... Ég fannst það. Já, ég sé það. Frábært. Nei.
Tails kom upp. Ja, vi kommer aldrig att börja där 6:44 eller? Vi får väl aldrig göra det. Jo, nej. Tyst.
með losta. Og eitt leggur svona. Takk, takk. Geggjaður. Ég er til að mæta ykkur á meðan ég er í þessum bílum, sko. Vorum ekki alveg með okkur svona. Þeir eru 88 en þessum og svo bara. Tókum trókum. Það er alveg staðið.
Heiðar og Hörður á móti Árna, Ágústi og Hólmari. Það er Viktor Sjöfn, Skjaldi Estefu, Vítor og Hanni Vincis á móti Skarðari og Hafnari. Og það er Rúnar Freyr Sjöfn, Skjaldi 13, Guðmundur og Antónur á móti Patrik Báður. Og það er Guðjón Magnarsson, Þorbjörn Átján, Kjartnæki og Kristján á móti Ása og Stefáni Atla. Það er Ási Steinn sem skrifar. Já, spáði í. Já, hvað fyrir hvern átt að spila? Þú segir þetta fór 9? Já, ég er ekki. Já, 9. Ég, já. Þetta er 12. Já, þú meina það.
Maggi, hvað byrjaði ykkur? Lukas. Texas start. Nei, taka 6 byrjun og svo byrja. Aldrei reglu það.
í.
þið byrjuðu á það. Það byrjuðu þið búin. Við byrjum að búla.
Hérna. Svo hörðu og bjösa. Erum við að fá að hörða og bjösa? Þeir voru ekkert að skilja þess að fyrstu skóli eða sko. Það var alveg að þykja það með tekið það. Kuppla.
byrja eftir hálf. Hálf 2. Já, Valdur var hálf 2. Nei, Valdur er búinn hálf 2, að tala hálf 2. Þetta á 3. Nei, hálf 2 byrjuðu að spila. Það sem þú vilt. Ja, nákvæmlega. Are you able to come and see me between Christmas and New Year's Day so we can go through all this, see what's usable and show the lights around and stuff like that? Just, what day would suit you best? What time? I'm thinking, I'll tell you what, let me have a think about it. Basically, I'm not working between Christmas and New Year. I start here pretty much full time as of the 7th of January. But it's the same for me, so I have plenty of time in between. My sister's coming over for a few days because I'm getting married again. Okay. So Just send me. we'll work a day out time. It'll be daytime, it won't be Sunday. Because they've stripped out all the old systems now and put all the new stuff up. So there's plenty of stuff down there. So I'm going to go through it all, and then you can come along and say, take what you want. Right? And that's on the company. Okay? Thank you very much. No worries. So I can use this to promote the youth. Yeah. Oh yeah, for sure. Anything for that, that's excellent. The boss is right into that. Excellent.
Það er ekkert komið. Ég kemur á þetta. Þetta. Ok, svona er ég. Já, ég vil þurfa að hafa þetta aðeins. Heads. Á hvern segja alltaf heads? Við erum að byrja. Það var það eins og þessu. Við erum líkunni. Ekki að taka 6. Þið byrjuð. Fyrir ára. Þú er góður. Ekki að taka 3 ára eða þessu. Já, þetta er svona. Við byrjum.
Fyrsta.
Ég er ekki alveg, kann ekki að færa hann þó eitthvað svona. Þetta eru bara 8 á... Nei, ég er ekki alveg góður í tekníkum. Nej, 44. Slankenost.
skautið það niður. Spilaði þetta að vera svona leiknum? Það er lítinn áhuga að fara átt það sko. Já. Gracias.
nei, já, þetta er að vinda eitthvað. Ykkur vilja á þér. Tekur það bara þegar þið tökum í guðstunni? Nei, ég tek mynda bara þegar við vinnum mig aðeins og sjálfgæð. Þessu verður nú rétt. Já, ég held að vera hætt. Það er eins. Það er ekkert gengið þessu. Þá byrjum við. Ég byrja. Og Bjössi. Við erum ekki múið. Það er leik. Engin leik. Það er búið að skrifa. Byrjum við það.
Mist hana. Ah, fuck it. Hrifin að svo leið. Jæja.
20. 40 gerðis. Já, ég sjá ekki hvort það var í ekki. Úlala. Nei, vel gert! Vel gert. Geggjaður. Þetta er geggjaður. Ég var ekki líka tripla. Ég var að spila á fínt. Komum við þetta verri, eða? Já, það sé ekki alveg verið. Þessi leiknir búin að venda. Þetta er hérna. Þetta er hér sko. Það er þetta velja. Það kasta upp á þetta í sko. Það kasta upp á fett. Það er bara til að... Já, það er ekki. Kasta fyrir í kenna. Það er ekki. Beint í einmenningin.
Mér langar að spila svo. Hvað var þetta?
Fyrstu tvær voru svo háa. Ég held að það var að gefa síðustu Já, þetta úrslitaleikur hann. Það er fínt að fá Reykjavík upp stíðan. Hvaða leikur er næstu? Hver er Á móti hverju? Reykjavík. Þetta er heila runnu. Þótt að við vorum, já veljum við vorum þönnu riðil. Já. Nei, við erum að spila það, já. Já, við vantum til þess að spila tindu.
Thank you.
sem kemur upp? Svona byrjar. Nei, þessi var ég þá.
26. Nei, Jesus. Þetta var ekki trygglegu. Nei. Jesus. Vilka? Hjälp! Nei, vá.
Já, veit ég.
Ég satt yfir borðinu. Já, ég var skrifað til fjárlækinn. Ekki gengið í síðan. Það er tjökk, hvernig er það? Já, bara þessi. Já, það er ekki. Nei, það er svo. Já, ég er alltaf ekki. Það er ekki kemur til að leikast að. Já, bara. Já, það er bara að. Sigurður H. Jónsson,
Spjald 9 það ég. Spjald 24 það Kartani Kalli. Spjald 11 Patrik Róni og spjald 13 Bjarki Björnús og spjald 18 Gunnar Hafsteinn Ólafsson. Á borði 9 það Björn Steinar og Stefán Bjarki. Spjaldi 24 á sviði Lukas og Ívar Ragnar. Spjald 11 það Siggi Alla og Sverrir Þór. Spjald 13 Friðrik Gunnarsson og Ólafur C.H. Og spjald 18 það Andri Þór og Alexander Veigar. Þetta svona fyrri helmingurinn. Seinni helmingurinn hefst frá þeir sem að tapa sínu leikjum skrifa á því spjaldi sem þeir á spila á. Og í kjölfarið hefst á seinni hlutin sem á spjaldi 1 Ágúst Erlendsson og Garðar. Spjaldi 3 Pétur Rúðvík og Kristján Sif. Spjaldi 4 Gylfi og Atli Már. Spjaldi 6 Kamil og Atli Þormir. Spjaldi 8 Guðmundur, Káður og Viktor. Spjaldi 9 Arni og Anton. Spjaldi 24 Alex Máni og Rúnar Freyr. Spjaldi 11 Gunnar Geir og Bjarni. Spjaldi 13 Árni Ágúst og Þórhallur. Og spjaldi 18 Ívar Már og Hörður Þór. Ef einhver nafn ekki lesið þá þýðir það að þið sýnda þér áfram og allir bakkiðinn með skoðanina. Við spilum besta 7, þannig að vinna 4. Það kastað upp á annars áðan hver byrjar fyrsta legg, headsetins, og búinlega í 8. Beitt útláður. Þegar bólunni, þá það svo að á spjaldi 15 Svana og Harpa og Sólveig skrifar. Spjaldi 16 Sóli og Sísi og Íglo Rós skrifar. Spjaldi 17 Peta og Sara og Arnarur skrifar. Og spjaldi 19 Árdís og Birna og Rinja Herfólk skrifar.
Bjössi Stefán Bjarki. Heads. Hann kemur tails. Það er tails, já, tölum. Ég held að. Þú byrjar Björn. Já, við klárir, svo leiðum við. Þetta er 6.
36. Ja. Það ekki. Samþykki það. Tekin.
Joo, þetta er rétt hjá mér sko. Þetta er rétt. Já, bara reikna að törðu því. Getur bjargað 74.
þetta fyrir mig. Gjörðu til. Nei, það var ekki Pétur Unning sem maður. Hvað fram með þessu? Það var ekki. Ég veit! Þú varst inn í þessu það mánaði? Já, ég var inn í þessu. Já, ég er ekki, þú veist, þetta var ekki tilraun. Byrjaði samt. Útrúlega vel. Já. Og líka. Já, bara fínt. Sérðu? Já, en þú varst í doppul þarna, sko. Nei, hérna ert þú. Hérna ertu í doppul. Hérna erum við báðir í einhverju svona skrauti. Hérna varstu góð í síðasta leik, sko. Já. Það varstu góð. Já, en ég bara hörkaði þess að Dast þarna. Já. Datt út hann í... Einn ramma. Já, tveimur raunum. Einn verðleika. Ekki daginn. Svo vann ég á fyrsta leikinn og það var Facebook. Ég er búinn að vinna. Nei, ég er ekki búinn að setja það. Ég er ekki búinn að setja það á Facebook. Nei, ekki beint. Ekki beint. Ég las það. Ég las það, já. En samt, ég hlökk í gang. Bara þegar þú klárur, þá ég klár. Hvernig er þetta? Hérna? Líta hér bara ekki? Jú, það er bra. Continue. Continue. Og svo bara velja, byrja að velja. Er þið klárið? Tökum bara heads. Svona heads. Nei, betur. Hvað? Coin toss. Það er þetta coin toss. Þú sagðir heads. Heads, það byrja ég. Erum við kláruð? Ok, takk sem leys. Það er bótt lítið á þér. Byrja leikinn. Núna er það. 35. Jesus.
Sex. Það var mikið. Nei, þú ert ekki. Þessi típist hefur betur heldur að Þú veist það ekki 15. 44. Just in the hard way. Ég ætla að segja Fjóri. Beygir alltaf.
7. Þannig að rifin þessu ása 5. Já, 25 líka. Nei, það var hlust. Skorinn er Grínast. What's new? Það er allir. Fjórir. Yes, sir.
Steady. Tuning is that? Haugurinn var rétt stað með þessu 69 fyrst hann tók mig niður raskætti. Já, það varst akkurat á réttum tíma með þá. Það er sko, gæða það ekki fríkir. Herru, já. Herru, þú sjá þetta? Já, ég var til að sjá þetta. Hvernig sjáum við? Average. Average, okay. Review, okay. Nei, segja match fyrst ekki. Match? Ekki bara ekki upp og segja match. Íta á það segja match? Já. Það kemur upp. Hvað er þetta? Hvað segir þú? Fyrsti leikur var 54, 102, 55, 100,2 average? Já. Þú varst líka með hana 1250, 1250. Það var í öðru leik? Það var öðru leik. Það var bara 1,100. Ég tók 10.150 öðru. Stemmi sem þú segir eftir. Já, svo var einnig skýta skotið á milli, sko. Nei, býta, mér finnst þetta frekar, að þetta hérna, þú veist með 70 eitthvað hérna. Sko, 44 getur passað, ég hitt ekki tvöfaldan. Nei, það var... Þú veitir þig líka, sko, já. Svo tókst þú strax sem þú líst bílum. Já. Þetta stemmir, sko. Ég vil lesa þennan að særði. Ég heit ekki neitt, það var 40, 45, 44, 44. Já, ég er nú viss að þú ert á. Með hvernig þú hittir alltaf að leikla þennan leik, þetta var bara 26. En sko, hann náði að klára leikinn, skil við samt eftir með þessar tölur. Þú sjáu hérna rounds. Þetta eru 15 tímur. Ekki á, ok, þá var þetta búið. Ég á með sko, þá voru hérna 36 tímur, 15 tímur. Þú sáum að skrifa þá hérna næsta. Ég skrifa þetta? Já, það fæði ég skrifa hérna. Þú er ekki 40.
muni eftir hennar. Tekur mér ekkert úr saman þig? Nei, ég kasta eftir það.
pass. Ég bara bíða. Já, já. Það er enginn búinn að spila þetta búið til. Það er enginn búinn að spila þetta. Nei, það. Er það svolítið? Ég skal spila. Þetta þú skrifa? Já. Eitt á... Bjarki og Björn. Já, eitt á hann. Það er hett allan daginn. Þú veist, það kemur alltaf til svo þetta. Og komið til sér alltaf bak. Við höfum að taka það? Nei, við höfum að taka 3 eða 6. Ég var að 6. Þú byrjar að ringa. Já. Við ringt á. Koppurinn komin inn, eins og búinn. Ekki. Já. Var eitthvað fyrir þessu hérna rústfjall? Já, það var hérna svona. Þetta er ekki fyrir mér þetta skóli að sko. Já, þetta er tröfla neginn, þetta er ljósinn. Já, ok. 60. Það fyrir ekki að setja ljósa fættast. Nei, þetta er ekki. Nú er það tabbi. Það er 68, 94, nei 93.
Eitt stykki toppur. The game shot. Big game. kemst ekki inn.
ekki veit.
byrjaði mjög illa. Þú séu að Bjössa hann er að skrifa. Þið fóru í þín ekki eins og Jú, ég er klár bara, ef að Bjössi er klár. Ekki fyrir þetta nefnu. Býður svo staðins. Já. Það er við nú. Jæja. Býður þetta ekki að velja eitthvað hets eða ekki? Já, vel. Ég veit hets. Báðir, veljið báð hets? Já, báðir. Já, það byrja ég. Fyrir ég. Það verður ekki annar að byrja. Ég vel hets. Hefur þú fótt lýsinu? Ég skildi einn. Jó. Ég byrja þá. Er þið bara klárir? Er þið bara klárir? Já, ert þú ekki klár? Jó, ég er klár. Gangi vel. Já, bara byrja. Þú ert svo mikið fyrirmynd bara þig. Já, ég er fyrirmynd. Yes. Þú sveikst mig. Ég veit, það er langa heiti.
17. Nei, 6 eftir. Ég vissi sklúður.
24 eftir. Aftur. Nei, 30 fyrir. 30 fyrir. Wow. Ekkert í helviti. Herstíma. Þetta er mér ágætlega svona með Tack.
sko, þetta er í jafnvara, sko, þú varst helviti góður að skora það í byrjun. Svo kastaði stegið.
Ási. Spánar. Hvað var það? Íslandsland? Já, ekki. Já. Allir var alveg bara allt nöðan. Get búið í múlið. Allt klapað. Maturinn á múlið. Það var bara vestaveginn. Hítin. Hvem var hann ekki? Sigurður. Jóhann. Sigur. Nei, hérna, Sigurður Jóhannsson. Sigurður H. Jónsson. Sigurður H. Jónsson. Keflavík.
Börja? Nej, 6.
klara þetta. Þetta eru hérna 93. Telefon. Tálum hérna. Það eru 72.
Juventus.